Yehoniour ha biologour eo Roland. Gant e vignon Gweltaz, brudet e bed ur soner er rock, o doe krouet en 1985 ur gevredigezh kentelioù noz. En em gavout a reont bremañ e kreiste ur vro en un tachad lan a ue dic'hortoz. Tro-dro ez eus traoù heverk. Ez eus traoù dreist amañ, ez eus gwez spontus, gwez. Amañ da skouer ez eus ur wezenn ne vez kavet nemet unan e Liger-Atlantel. A zo deuet deus ribloù ar Mississippi. Hag aze ez eus sedrezenn penn-plat, da lâret eo sedrezenn deus Bro-Liban. A zo kozh neuze, n'ouzon ket pe oad eo. Ha daoust hag-eñ e vez gouiet penaos eo ret da skouer an hini gentañ eo o tont eus Mississippi deuet eo n'eo ket deuet dre garnij d'an nebeutañ. Deuet dre vag evel-just. Gwechall e veze dastumet ha lakaet e podoù gwez bihan a bep seurt. Hag e vezent kaset betek Naoned hag a-wechoù nemet betek Pennbo. Aze e vezent dilestret. Un den didennet gant ar plantoù en eus graet war-dro pe... Gav ket din. Amañ zo eus gwez evit keraat ar vro. Da lâret eo evit ober liorzhoù giz saoz ma kerez. Peogwir ez it liammet ouzh ar c'hastell. Ha liammet ouzh ar c'hastell, setu pezh e oan o soñjal. Evit keraat ar c'hastell eo. Ar c'hastell zo bet savet e 17 kantved gant war urzh Loeiz Pevarzek a oa roue ar Frañs d'ar mare-se. Hag e oa ez eo bet savet gant ur paotr hag a laboure gant Mansart, unan eus labouret war kastell Versailles. Ar re nemeto a zo tro-dro d'ar c'hastell pe ez eus traoù all hag a c'hell bezañ gwelet da lâret eo spesadoù ispisial hag... Ar reoù all zo amañ eus un dervenn spoue aze, zo amañ derv glas a derv du ma kerez, hag ostilh ouzhpenn-se. An holl wez-se zo bet plantet. Deus ar Ha pell zo, hein, an holl zo koshoc'h eget kant vloaz. Ya, memes tra. Unan. Tri hag ar peurrest. Nemet 30. Ya, Nemet 30. Peus lâret e oa ur gwez poe. Gwez poe, ya, met ar gwez-se zo deus broioù ar mor kreiz. Ok, kentoc'h. Ha bro Spagn pe bro Itali. Hag e vezont implijet aze, e vez tennet evit ober... Ar gwez-se zo bet plantet dre zegouezh 'm eus aon, peogwir ez int heñvel ouzh gwez derv du, evel emaint aze, hag e soñj din e... Dre vo deus kresket dre... Ya, ur fazi vije. Hag ar paotr a zo o chom amañ, en doa ezhomm deus spoue evit stoufañ e barrikennoù hag eo aet da gemer spoue diouzhtu. War kef ar wezenn. Neuze ar muskadig war al lec'h hag stoupoù tennet deus ar wezenn. Gros plan kentoc'h eget muskadig. Ah bon, ok. Arabat, arabat. Ha degadoù a we mosse zo... Un tammig e pep lec'h, ya, e Bro-Rez. Ya. Dreist-holl war kumun Sant-Pêr-Rez. Da skouer, se zo unan all, sell. Ar stumm neuz zo o leñvañ. Ah ya, ah ya, gwelet 'meus tu chanter Un onn stouek. A vez kavet rouez a wech. Rouez a wech ivez, se zo gwez-heverk. Deus plec'h o tont deus broioù pell ivez? Ket. Ah ya, stummoù zo bet Ah, stummoù graet gant mab-den. Ya, ya. Deus ar spesad gouez a vez anavezet mat ar gwezon vez kavet forzh pegement kement a dre ma vez gleb an douar diouzhtu. Ok. Neuze gall a reer ijinañ eo ur seurt liorzh evit ar blijadur, evit an dud tud ar c'hastell, un dra bennak evel-se amañ. Evit ar blijadur, evit ar c'haeradur ivez, ya. Ok. Mont da bourmen aze giz saoz, ul liorzh giz saoz e oa. Ok, amañ n'eus mui nemet ar saout o peuriñ pe... A-wechoù, ya. A-wechoù, bon.